Celebrities Note. 명사들의 명언 영어. Rain or shine. 비가오나 눈이오나. Like a welcome summer rain, 반가운 여름의 비와 같이. Humor may suddenly cleanse and cool the earth, the air, and you. 유머는 갑자기 모든 땅을 깨끗하고 청량하게 해주고 온 땅의 공기와 당신을 시원하게 해줄 것입니다. Langston Hughes. Everything good, everything magical happens. Between the months of June and August. 모든 좋고 신비한 일들은 6월과 8월 사이에 Jenny Hunt. Save a smile for a rainy day.